wneud gwaith ditectif a cheisio darganfod sut y daeth y Ddraig Goch yn symbol Cymreig. Nodd fel hyn. Pobl o'r enw'r Rufeiniaid, un gwlad amser maith yn ôl, gan ddod â syniad y ddraig fel symbol i Gymru. Byddent yn filwyr da iawn ac fe ddefnyddiai'r fyddin Rufeinig y ddraig ar ei safonau hwy, o faner. Defnyddiai'r Rufeiniaid symbol yr eryr hefyd. Saf. Efallai y medrem ddysgu mwy trwy ofyn ychydig o gwestiynau i'r Rufeinwr hwn. Ewch ar y cwestiwn yr hoffech ei ofyn. Pwy ydych chi? Nhw yw Marcws, ac rwyf yn filwr Rufeinig. Pam eich bod ym Mhrydain? Wedi dod yma gyda'r fyddin Rufeinig. Ddaethoch chi i Brydain? Ddim i Brydain yn fuan ar ôl i'r Iesu gael ei eni. Ers pryd ydych chi'n filwr? Wedi bod yn filwr ers 20 mlynedd. Am fod yr Rufeinwyr a'r Celtiaid yn elynion? Rydyn wedi meddiannu tiroedd y Celtiaid ac yn awr yn ei reoli. Am be mae Rufain? As yn yr Eidal ydyw. Nef. Celtiaid oedd enw'r bobl a oedd yn byw yng Nghymru ac nid oeddent yn hoffi bod y Rufeinwyr yn dod i feddiannu ei gwlad. Roedd llawer o ymladd rhyngddynt i ddechrau, ond yn ddiweddarach buont yn byw gyda'i gilydd yng Nghymru am hir. Nesaf. Dilladwch y ffermwr Celtaidd. Llusgwch y dillad cywir at y Celt ar y chwith. Da iawn, rydych wedi dilladu'r ffermwr Celtaidd, a fedrech chi ddilladu Rufeinwr. Llusgwch y dillad cywir at y Rufeiniwr ar y chwith. Da iawn, rydych wedi dilladu'r Rufeinwr. Ar ôl i'r Rufeiniaid adael Cymru, ceisiodd pobl eraill o'r enw Sacsoniaid feddiannu Cymru. Roedd Sacsoniaid yn elynion i'r Cymru a bu llawer o frwydro rhyngddynt. Defnyddiodd y Cymru y ddraig a ddefnyddiwyd gan y Rufeinwyr fel symbol o'i brwydr yn erbyn ei gelyn newydd. Nef. Daeth y Ddraig Goch yn symbol i Gymru ac fe'i defnyddiwyd ar y faner mewn nifer o frwydrau. Nesaf. Rydym yn gwybod bod y Ddraig Goch wedi cael ei defnyddio ar faner Cymro o'r enw Harri Tudur. Byw flynyddoedd maith yn ôl a daeth yn frenin ar Gymru a Lloegr. Dyma ei hanes. Gyd Harri Tudur yng Nghastell Penfro dros 500 mlynedd yn ôl. Ar 10 oed oedd ei fam a bu farw ei dad cyn iddo gael ei eni. Teulu Harri yn ymladd yn erbyn teulu arall am fod y ddau'n honni y dylent fod yn frenin Lloegr. Gan sefyllfa mor beryglus bu'n rhaid i Harri ddianc i Ffrainc, lle bu'n byw am amser maith. Trwydd yn Ffrainc, roedd yn bwriadu dod yn ôl, ymladd yn erbyn y brenin Richard a dod yn frenin yn ei le. Brenin Richard yn ymladd yn erbyn Harri mewn lle o'r enw Bosworth, yng nghanol Lloegr. Llodd Harri'r frwydr a lladdwyd Richard. Fe daeth Harri'n frenin.
Ein Harri'r seithfed o Gymru. Roedd Harri'n falch o fod yn Gymro ac o gael y Ddraig Goch ar ein faner. Mae Ddraig Goch wedi bod yn symbol enwog i Gymru fyth ers hynny.